bakti wangiang titiang. Rasa angayubagia atur uningayang titiang. Katur ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, duaning iratu sareng sami punika taler titiang prasida masadu ajeng ring galah sane becik puniki. Taler suksmaning manah aturang titiang majeng ring para panglingsir sareng sami, pamekas kulawarga iriki sampun sida ngicenin titiang galah saha ngicen genah, bilih-bilih nyanggra sampun dahat becik pisan. Sadurungnyane punika, lugrayang taler kadi titiang pacang nyihnayang dewek saha nguningayang sapasira kewanten sane gumanti nyarengin ngrauhin pedak tangkil iriki ring ajeng iratu sareng sami. Puniki guru rupakannyane, sane mawasta Sang Made Darmayasa. Raris puniki taler pernah kanggen rerama dia, kelantur puniki makasami cutetnyane wantah kulawargan titiang kemanten. Raris lantur uningayang titiang, mungguing sapangrauh titiang pedak tangkil ring para panglingsir sareng sami, gumantinnyane titiang wantah ngetut wuri. Pakinkin titiang maderbe keponakan, yataipun sampun ngiket tresna asih sareng anake alit iriki, ipun Iluh Ani sapunika. Amanut pasadokipun, ipun sampun sami adung pada rena utawi cinta sama cinta. Raris ri sajeroning pidabdabipun sayaga pacang nincapang kauripanipun ring grehasta asrama utawi mati pura. Titiang ngangganin kulawarga gumanti nunas pamargi majeng para panglingsir sareng sami, mangda ledang ngicenin pamargi saha sida napi sane kapatitis antuk ipun sareng kalih Sang Made Budi Artawan ping kalih anake alit iriki prasida kajatukarman anake rabi sapunika. Samaliha punika, duke tigang rahina sane sampun lintang, guru rupakan Sang Made Budi Artawan sampun taler masadu ajeng. Kirang langkung ri sajeroning atur titiang, titiang banget nglungsur geng rena pangampura. Inggih, antuk galah aturang titiang. Inggih. Tiang suksma pisan sakadi paindikan jero sane wau. Ngetut wuri lampah pisan sareng titiang malih keponakan puniki. Sakadi ring ngomong puniki, yen sampun cinta sama cinta. Yen sakadi titiang napi nyen malih baosan. Nenten dados pandangan sapuniki. Puniki inti utamanika sareng kalih sapuniki. Titiang nenten malih jagi pacang mandangan punika, riantuk puniki sareng kalih sapuniki. Nah, yan mai malu pang cari baos sakadi sami ngirantingan. Ini juga makan murah timpal, ane makan timpal sih, jadi timpalane suara menang, ini madan timpal juga madan tumakat. Tumakat tuh sudah bekaram betunangan gitu lah, lakar benganten. Jadi, bapak ngidikin wayan gitu. Wayan kan nasi gunung jenik ada nang oleh madan bisa di keluarga, rumah tangga, sakéwala, pengidin bapak ini, jadi bisa ngasih wayan, apa, matimpal ajak sang adita. Jani kéngkén ja ban cai ngitungang déwék nyainé padidi. Yén jani suba jani madan ningkat grehasta asrama, lén pepineh nyainé. Dugané bajang lah habis, yén suba ningkat madan grehasta asrama tu ada hasil lamun gitu. Sebatas among, kén demen nyainé. Tiang jaki demen sareng Sang Ade, Sang Ade datang masih sareng tiang. Yén dadi ban milih apa gitu. Pang sing buka senggaké, ya senggaké kéngkén. Cara meli dedaran di peken. Otomatis suba nganggo tékor. Jani teka ida da ida diolas da kutanga. Kéngkén ja ban miara, pang dadi madan-madan né madan melah. Yén cara basa ini, dari titik cara penghabisan. Pang kanti lenyap teka tona. Bertanggung jawab. Nggih. Tiang sampun polih ring konan tiangé kadi nika, ipun. Inggih, matur suksma pisan puniki titiang majeng ring panglingsir sareng sami.